Tahukah kamu, pada tahun 1991, kendaraan hias Indonesia yang mengusung tema Toraja Festival, berhasil meraih penghargaan dalam ajang Festival Bunga Internasional di Pasadena, Amerika Serikat. Untuk mengenang keberhasilan tersebut, Bupati Tanah Toraja kala itu, Bapak Tandi Roma Andilolo, kemudian membangun sebuah monumen peringatan di Taman Pasadena, Kota Makale, yang diberi nama The Winner of Isabella Coleman Trophy. Monumen tersebut menjadi salah satu ikon Kabupaten Tanah Toraja, selain bundaran kolam Makale yang terletak tak jauh dari lokasi monumen. Sekedar informasi, Isabella Coleman adalah seorang wanita yang menjadi pionir dalam pembuatan kendaraan hias. Kreativitas dan inovasinya sangat diapresiasi. Ia juga membuka jalan bagi para wanita untuk bekerja di bidang desain kendaraan hias, yang selama itu dikuasai kaum pria. Isabella pensiun pada tahun 1969, dan 5 tahun kemudian, Asosiasi Turnamen menambahkan Piala Isabella Coleman untuk kendaraan hias dengan presentasi warna terbaik dan harmoni warna pada bunga. Inilah cuplikan video dokumentasi, detik-detik kendaraan hias Toraja Festival mengikuti parade Festival Bunga di Pasadena pada tahun 1991. Here it is, the Isabella Coleman Trophy. Welcome to the Toraja Festival. That one usually takes place not here on Orange Grove Boulevard, Pasadena, but on the island of Sulawesi in Republic Indonesia. At this party time, the grateful people offer thanks for everything good in their lives. Here they're surrounded by gardens of ginger, anthurium, orchids, and kale. Actually, the litter would be borne by 50 people at each end. On the float, however, they substituted 8 huge sculptured figures. Watch these movements as their knees appear to buckle under the weight there. Incredible animation. Music of a gamelan orchestra, including 7 Indonesian drummers and 5 gamelan players. Accompanied by 54 walkers, 2 from each of Indonesia's provinces. Do you know, Kevin, in Indonesia, they actually have about 3 earthquakes a day. These people get used to it. Someday I might want to go there. Stay with us. We'll be right back.